สวัสดีค่ะกลับมากับไลฟ์ EP ในวันนี้ค่ะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะก็รบกวนทักทายกันเข้ามานิดนึงนะคะว่าได้ฟังเสียงได้ดูไลฟ์ของเรานะคะภาพเสียงชัดเจนไหมนะคะวันนี้จะบอกว่าแบ็กกราวด์ของพี่แจนค่ะโอ้โหแบบมีสีสันนะแล้วก็เรียกว่าเห็นวิวของเมืองนี้เลยนะคะวันนี้โอกาสดีมากๆค่ะเราได้มาพูดกันถึงเมืองเวลลิงตันค่ะเวลลิงตันนะคะถือว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศนิวซีแลนด์นะคะด้วยประชากรที่ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะประมาณสัก 400,000 กว่าคนนะคะซึ่งเมืองนี้ค่ะเรียกว่าเป็นอีกเมืองนะคะที่เป็นเป้าหมายของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะที่อยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะที่เมืองนี้ค่ะมีโรงเรียนนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะวันนี้เราได้มีโอกาสมาพูดคุยนะคะกับอาจารย์นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะเลยของเมืองนี้นะคะเราจะได้มาทำความรู้จักแล้วก็ได้พูดคุยได้สอบถามถ้าใครมีคำถามนะคะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวทีมงานแล้วก็พี่แจนจะช่วยค่อยๆถามแล้วก็ให้อาจารย์อธิบายให้ฟังนะคะไม่ให้เสียเวลาในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้รู้จักนะคะกับคุณครูเจ้าหน้าที่นะคะจากหน่วยงานการศึกษาของเมืองเวลลิงตันนะคะแล้วก็ของโรงเรียนต่างๆนะคะจริงๆมีเยอะมากเลยนะสำหรับในเมืองนี้แต่ว่าที่มีโอกาสจะได้พูดคุยกันในวันนี้นะก็จะโรงเรียนนะคะWellington Girls College นะคะแล้วก็โรงเรียน Wellington High School นะคะโรงเรียน Queen Margaret College นะคะแล้วก็โรงเรียน Wellington East Girls นะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำทุกท่านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆทำความรู้จักกับแต่ละแห่งกันไปนะคะ So I would like to introduce you guys to our audience นะคะ So first please welcome Sarah from Wellington Education in New Zealand นะคะ and ถัดไปนะคะก็จะเป็นอาจารย์มาเรียนนะคะแล้วก็อาจารย์พลูอาจารย์ลอร่าแล้วก็อาจารย์รอสนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เวลลิงตันว่าที่เมืองนี้มีบรรยากาศเป็นยังไงการศึกษาเป็นยังไงนะคะ Please I'm glad to over to you Sarah Hello everyone, my name is Sarah and I am the International Education Specialist for WellingtonNZ Study in Wellington. So today I'm going to tell you a little bit about the region and what it's like to study here. ค่ะเดี๋ยวเรามาดูจักกันนะคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง Thank you. So I was an international student myself and I love living in the Wellington region. As you may know, Wellington is the capital of New Zealand and the home of the New Zealand government. It is also the home of some amazing filmmaking companies, performing arts, and amazing international students. ค่ะที่เมืองนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นแหล่งของเรื่องของภาพยนตร์ที่เราอาจจะเห็นกันหลายเรื่องนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นบ้านของรัฐบาลนะคะอยู่ที่เมืองนี้ค่ะ So just some interesting facts about Wellington, the region and the country. So in 2017, the country, New Zealand, was world leading in preparing students for the future. In 2017-18, we were the world's most livable city. And in 2018, we were New Zealand's most creative city. And we still are. ค่ะ Okay, please go ahead. I will wrap up later. So the city itself, it is 2.5 kilometers wide. It's a very safe place. And as you can see from the map earlier, it's right in the center of the country, which means it's a gateway to the north and the south. So here we are surrounded by coastline, forest, walking tracks, mountains, ocean, everything. So how many kilometers of coastline is within the Wellington region?
ค่ะเดี๋ยวเรามาหยุดที่ตรงนี้นะนี่มีคำถามนะคะก็คือเวลลิงตันนะคะก็เรียกว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็เขาได้รับการจัดอันดับนะคะถึงอันดับโลกในหลายๆอย่างด้วยกันนะคะอย่างเช่นในปี 2017 เนี่ยนิวซีแลนด์ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ได้รับการจัดอันดับว่าเตรียมความพร้อมนักเรียนสู่โลกอนาคตเลยนะคะส่วนปี 2018 เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเมืองนี้ค่ะก็ได้รับตำแหน่งอีกเหมือนกันนะคะ 2017-2018 นะคะก็เป็นเมืองที่แบบว่าน่าอยู่ที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังคงน่าอยู่อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอีกตรงเนี้ยค่ะก็เป็นเมืองที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับใครที่เรียกว่าเป็นเหมือนเป็นจุดรอยต่อด้วยนะระหว่างเกาะเหนือเกาะใต้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นโลเคชันที่ดีเลยนะคะมาถึงคำถามนะคะที่เขาถามว่าคือเรียกว่านิวซีแลนด์เนี่ยธรรมชาติและโดยเฉพาะเวลลิงตันก็ธรรมชาติเช่นกันนะคะเรามาดูกันว่าชายหาดนะคะของเวลลิงตันเนี่ยมีความยาวในพื้นที่ของเวลลิงตันเนี่ยเท่าไหร่นะคะจะมีข้อ A B C ให้ด้วยเดี๋ยวลองตอบคำถามกันเล่นๆในใจดูนะคะโอเค Sarah Okay, so it is 497 kilometers. This picture here is 2 minutes from my house. So how many kilometers of walking and mountain bike tracks are there around the region? เฉลยคำถามเมื่อกี้นะคะก็คือ497กิโลเมตรนะคะโอ้ยาวทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครชอบแบบกีฬาทางน้ำกิจกรรมทางน้ำที่นี่ก็จะแบบน่าสนใจมากนะคะนอกจากนี้นะคะเราลองมาถ่ายกันเล่นๆนะคะว่าที่ในโลเคชันนี้เนี่ยในพื้นที่นี้เนี่ยนะคะมีความยาวของเขาเรียกว่าเป็นภูเขาเป็นที่ให้เราไปเดินเล่นออกกำลังกายอะไรต่างๆได้เนี่ยนะคะยาวเท่าไหร่กี่กิโลเมตรค่ะ Okay, so it was B, 363 kilometers. And when I was an international student, I would cycle my bike everywhere because it was so much fun and it's good exercise. Oh, so fit นะคะคำถามเมื่อกี้นะคะที่ถามทิ้งไว้นะเฉลยก็คือ363กิโลเมตรนะคะซึ่งเรียกว่าอย่างตัวของคุณซาร่าเองนะก็เรียกว่าชื่นชอบในการที่จะแบบออกกำลังกายขี่จักรยานด้วยค่ะ Cool. So why the Wellington region? So we have world-class institutions within 15 minutes walk of downtown Wellington. We are number one for quality education. We talked a little bit about all the nature that you could be 5 minutes and you're surrounded by nature. And we are diverse. A third of Wellington residents were born outside of New Zealand, which makes the region a real multicultural hub. นะคะหน้านี้ก็คือจะบอกบรรยากาศของที่นั่นนะคะไฮไลท์เลยของที่นี่ก็คือว่ามันเป็นเมืองการศึกษาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าถ้าใครอยากจะมาเพื่อเรียนนะคะเมืองนี้น่าสนใจมากนะคะแล้วก็เรียกว่าของเขาเองเนี่ยค่อนข้างมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ1 ใน 3ของประชากรที่เนี่ยเกิดที่นอกประเทศนิวซีแลนด์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องการปรับตัวที่ได้ประโยชน์มากๆSo studying in Wellington, what makes Wellington a unique region? We have a lot of support student experience programs to help you while you study here. For example, I'm going to give you a couple. So the Wellington region hosts the Wellington International Student Excellence Awards every year. We have just finished our recent awards and we had 63 applications, 21 winners, 3 highly commended, and we had 2 different types of events. We had in person, 51 people, but we were also live. 214 people attended from 13 different countries and 37 different cities around the world. และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าที่นี่เนี่ยจัดเรื่องของการให้รางวัลนักเรียนต่างชาตินะคะของแต่ละปีของประเทศนิวซีแลนด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองนี้ค่ะก็เรียกว่าเป็นเมืองที่สำคัญนะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมเหล่านี้นะคะของระดับชาติของเขาด้วยค่ะ We also offer other programs, for example, Pathway Connect program. This is a great opportunity for a secondary student to learn and develop skills from a tertiary student.
and it's about gaining real insights from what it's like to transition from secondary to tertiary. ค่ะเมืองนี้ก็เรียกว่ามีการผสมผสานนะทั้งระดับของมัธยมไปสู่มหาวิทยาลัยด้วย And we offer many different programs, but today I only give you an example of two. But all the programs that we run and manage here at Study in Wellington are there to support you while you study. But all these different programs are designed and validated by students for students. ค่ะทีนี้เองนะก็เรียกว่ามีการทำให้น้องๆเนี่ยได้มีกิจกรรมนะคะที่ไม่ใช่แค่อยู่ในห้องเรียนเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเราจะได้ประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยได้คอนเนคชันได้อะไรต่างๆด้วยค่ะ Cool. And that's what makes us unique. So it's great. I would like to pass you on to now Maria, who will take the next presentation. Thank you. Thank you Sarah ถัดมานะคะก็จะเป็นโรงเรียนถัดไปค่ะขออาจารย์มาเรียนะคะจาก Wellington Girls ค่ะเดี๋ยวเราได้มาชมนะ presentation เกี่ยวกับโรงเรียน Wellington Girls College นะคะก็สำหรับน้องๆผู้หญิงนะคะว่าที่นี่จะเป็นไงบ้างค่ะ So Maria, could you please share your screen? Please? Yep, I'm thinking I'm doing it. Sorry. นะสำหรับที่นี่นะก็เป็นโรงเรียนนะที่อยู่ในเมืองนะคะก็เรียกว่าไม่ไกลจากใจกลางเมืองเลยนี่แหละค่ะ Right. So can you see it yet? Okay. You haven't seen the PowerPoint yet? Okay. Yes. Yes. Yes, we can see now. Great. It was doing funny things with my double screen. Sorry about that, people. Okay. Yeah. Thank you. So kia ora tātou. I'm Maria Walker and I'm from Wellington Girls College, and we are a college in the heart of the city. We are an all-girls college, and we are very old. We've been since 1883 here in Wellington, and we are in the heart of the city, as you can see, right beside the Parliament and the embassies. The Thai embassy is just down the road, and we are by the beach and the shops as well. So. ค่ะสำหรับโรงเรียนนี้นะเป็นโรงเรียนที่น่าสนใจอย่างที่พี่แจนบอกนะคะว่าอยู่ในเมืองเลยนี่แหละนะคะแล้วก็ตัวโรงเรียนเองนะคะมีนักเรียนประมาณ 1,500 คนนะคะเป็นนักเรียนต่างชาติประมาณ36 คนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นเย9 ถึง 13หรือน้องๆที่อายุ 14 ถึง 18 ปีนะคะโรงเรียนนี้ก็เรียกว่ามีชื่อเสียงมายาวนานนะก่อตั้งตั้งแต่ปี 1883 นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะมองโรงเรียนหญิงล้วนรัฐบาลอีกแห่งหนึ่งนะคะที่นี้ก็น่าสนใจในสภาพแวดล้อมที่ดีมากนะคะแล้วก็อยู่ไม่ไกลนะคะจากสถานทูตแล้วก็แหล่งซื้อหาอาหารต่างๆนะคะก็เรียกว่าสะดวกค่ะที่นี่ Thanks, Dan. This is International House, which you can see behind me as well. That's where our girls hang out a lot. This is our staff. We have 7 people looking after the girls. So this is our principal, Miss Davison. This is me with some of the girls in art class. This is Mandy, our Chinese counsellor. This is Mrs. Harley, who is our student manager, and she looks after all our homestays. And Jane and Sandra are our fantastic English language teachers. ค่ะและก็อันนี้นะคะเป็นทีมคุณครูที่ดูแลนะก็มีกันมากถึง7 คนเลยที่จะคอยช่วยดูแลน้องๆนะคะสำหรับที่โรงเรียนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะอุ่นใจขึ้นได้หน่อยนะสำหรับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่ไปแล้วจะมีคนดูแลหรือเปล่าค่ะ When you come to Wellington Girls College, we ask that your English is better than beginner.When you arrive, you take a test and we work out how many classes of English you need a week and at what level. This is in one of our classrooms. They're very small classes, so you get lots of individual attention from our teachers, as you can see there. All of us use computers all the time at school, so you bring your own computer from home.Lessons are often outside or in different places. You're not just sitting down listening to the teacher, you're actually out there doing things. So this is a
a media studies class, and the girls were filming an advertisement for their assessment. ค่ะสำหรับที่นี่นะถ้าใครมาถึงนะคะก็จะมีการทดสอบภาษาอังกฤษแล้วก็ทดสอบความรู้ในเบื้องต้นนะคะจากนั้นก็จะมีนะคะนอกเหนือจากการเรียนวิชาทั่วไปก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนต่างชาติที่จะคอยเสริมให้น้องๆด้วยนะคะแล้วก็ที่เห็นภาพไปก่อนหน้านี้นะคะเราไม่ได้เรียนแค่ในห้องเรียนบางวิชาสามารถที่จะแบบออกมาทำการเรียนนอกห้องเรียนนะมันก็น่าสนใจนะคะทำให้เราไม่ได้น่าเบื่ออยู่ในห้องตลอดเวลานะคะแล้วก็เรียกว่ามีวิชาที่หลากหลายมากเลยที่นี่ So this time we're inside a classroom. We're in the art studio doing Jasmine. Our student is showing me her work there. Now Jasmine also knows Sarah, who's just been talking, because Jasmine is one of the regional and national ambassadors, which is one of the programs that Sarah runs at Education Wellington. So Jasmine is a representative for lots of students in Wellington, and she organises events both at our school and also Wellington-wide. So and also eventually New Zealand-wide. So she's a national ambassador. ค่ะสำหรับน้องที่เห็นในภาพนะคะก็เรียกว่ามีความพิเศษมากเลยนะถ้าใครไปแล้วแบบว่ามีความโดดเด่นก็อาจจะได้เป็นแบบเหมือนตัวแทนนักเรียนต่างชาติอะไรเงี้ยนะที่เวลาแบบทำกิจกรรมในนามของแบบโรงเรียนหรือว่าประเทศอะไรเงี้ยค่ะ So we at the moment have 36 students. Sadly, we don't have any Thai students right now, but these two young women were our last two that left at the end of 2019. And Ang on the left is up in Auckland studying for Bachelor of Biomedical Science, and she is trying to get into medicine next year. So we will wait and see and hope she does. On the right, Chanapa took a different path, and she went back to Thailand after doing year 12, which is the equivalent of Matthew 6 in Thailand. And she has gone to do a foundation course in Bangkok, and then she is going to go to UK to study business. เขียนนี้เป็นตัวอย่างของน้องๆนักเรียนไทยที่นั่นนะคะอย่างเช่นน้องเอิงนะคะก็เรียนมา4 ปีที่นี่นะคะจากนั้นก็เรียกว่าไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในเมืองโอ๊คแลนด์นะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายว่าเขาก็อาจจะเรียนแพทย์ต่อนะคะแล้วก็อย่างน้องด้านขวานะคะน้องชนะภาก็เรียนที่นี่3 ปีนะจบเรียน12ปุ๊บก็กลับเรียนที่ประเทศประเทศไทยนะแล้วก็อาจจะเรียนเป็นโปรแกรมต่อที่ประเทศอังกฤษในสาขาด้านบริหารเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างค่ะว่าน้องๆเวลาไปเรียนแล้วมีแผนยังไงนะคะโรงเรียนสามารถที่จะวางแผนจัดสรรนะคะแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะว่าแผนเราจะเป็นยังไง I won't go through all the statistics, but Wellington Girls College has excellent results for their international students with 100% pass rate at level 2, 3 and university entrance last year, and looking to do similar this year. Lots of excellence endorsements, both in subjects and in overall, and also lots of merit endorsements as well. We had about 75% of girls who managed that last year. I'm just going to go through a few slides showing you the different subjects we offer. So this is science, and in New Zealand, it's very hands-on, and you do experiments with your teacher. We have a strong fashion technology department, and this shows you work from our fashion and product and spatial designers, and for our photography and our art design. This is design technology. The students had to design a little shop front for one of the shops in Wellington. So it's kind of like pre-architecture. Fashion technology again. Lots of girls like to do music, drama, dance, and of course, PE, physical education. We also like to encourage the girls to do extracurricular activities, and that might be sports or a club or a music performance club of some sort. This is our choir here, and the girls wearing black are in the top choir as well, so they often sing on their own. We also have an orchestra. Sorry, Jen. Thank you. Just would like to explain that the whole photos is about in the school that student been there. ค่ะก็น่าสนใจมากๆนะตอนนี้ถึงแม้ว่ายังไม่มีตอนนี้คือปกติโรงเรียนนี้มีนักเรียนไทยอยู่เสมอนะคะแต่ว่าตอนนี้
ณปีนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าในปีถัดๆไปเนี่ยก็จะมีนักเรียนไทยนะคะสมัครเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นบรรยากาศของการเรียนที่น่าเลย Thanks, Jen. Here we've got a photo of our orchestra playing, and we do quite a lot of groups with the boys' school as well. So just because you're at a girls' school doesn't mean that you never see a boy. We also have a strong house system, like Harry Potter with all the different houses, and the girls belong to different coloured houses named after New Zealand women. There's a lot of opportunities for leadership, and as you can see, we had a big leadership team in 2021, leading all sorts of different committees for the houses, for arts, for sports, and the two young women in the middle of the picture with the flowers in green were our head girls this year. We have lots of lovely events as well that our girls can attend. We have a Year 12 and a Year 13 school ball. We often take you outside of the classroom and we go to different parts of New Zealand and take part in outdoor adventures. And this is some of our Year 10s at the top of the South Island learning kayaking. There are about 100 different sport teams that you can belong to at Wellington Girls, and this is just one of them with their medals. Now, throughout school, we have a Wi-Fi, and you bring your own device to school to do your lessons. We have a student hub with lots of online information for you and also for your parents. Now, this just gives you a brief outline of how NCEA works and what it is equivalent to in the Thai system. So you can have a look at that and see where you might slot in. ค่ะอันนี้คุณครูก็ให้ดูนะว่าระบบการเรียนที่นั่นนะคะโรงเรียนส่วนใหญ่ที่มาในวันนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นระบบของ NCEA นะคะซึ่งอันนี้ในรายละเอียดเดี๋ยวพี่ๆทีมงาน NZ Study สามารถที่จะอธิบายให้น้องๆได้เช่นกันนะคะ And this is a school year in New Zealand, so this is quite different as well. And we have 4 terms with the long summer holidays at the end. ค่ะ1ปีมี4เทอมด้วยกันนะสามารถเข้าเรียนได้ทุกเทอมแต่ว่าแนะนำนะเข้าเรียนเทอม1เทอม2หรืออย่างช้าคือเทอม3ดีกว่าค่ะ Our students live with homestay families, and they are dotted all around Wellington, and they come in all shapes and sizes. And we have a full-time homestay manager who makes sure that the homestays match very well with the girls, and they are all police checked and very safe. ตัวอย่างโฮมสเตย์ค่ะที่พักของที่นั่น To get to school, often our students go on the bus, some bike like Sarah does in Prue, and some of their families drop them off in the car. ค่ะการเดินทางที่นั่นนะบางคนอาจจะปั่นจักรยานเหมือนคุณครูซาร่าหรือคุณครูพรูก็ได้นะแต่ว่าเราสามารถที่จะนั่งบัสของโรงเรียนหรือนั่งบัสที่เป็นสาธารณะก็ได้We like to take the girls out of the classroom, and these are some of our girls from Thailand, from Mater Day School in Bangkok, who come to our school every April for 5 weeks. Sadly, not for the last 2 years, but before that, and we take them out and about, and these are some of the things that they do. And we go out to the Wairarapa, which is out of the east of Wellington, and we go to a beautiful place called Castle Point, and this is them having adventures at Castle Point. ค่ะนอกเหนือจากการเรียนระยะยาวนะใครไปสั้นๆนะคะก็ได้นะอย่างตัวอย่างบางโรงเรียนค่ะอย่างเช่นเมื่อสักครู่มาแต่นะคะเขาก็จะจัดกลุ่มเค And last of all, we just want to what we promote is our girls not be afraid to speak English, enjoy Wellington's beautiful outlook. There's the cable car like Jan's picture. And come and join us and enjoy Wellington Girls. Thanks, everybody. Thank you very much, Maria. That's very interesting. จบไปแล้วนะคะเป็นไงคะโอ้โหเพลินแบบว่าภาพเยอะมากนะสำหรับที่นี่นะจะได้เห็นบรรยากาศกันไปนะคะเดี๋ยวเราไม่เสียเวลามาต่อที่โรงเรียนถัดไปเลยนะคะ So next is about Wellington High School. So Prue, are you on mute?
So Prue, could you please turn on your microphone? ค่ะเดี๋ยวเราคุณครูพรูนะคะอาจจะ Just had to get off mute. Okay, so now great. I'm going to share my screen again. Okay. Let's do this. Fabulous. Lovely. Sorry about that, team. So kia ora tātou. It's lovely to see you. And I heard that Maria said the same greeting, kia ora tātou. So that's a greeting in Te Reo Māori, which is the language of our Indigenous people in New Zealand. It's one of 3 official languages in New Zealand. So Te Reo Māori, English, and then sign language. So that just means hello to everybody, which is lovely. And thank you for popping into Facebook Live. This is pretty exciting. It's the first time I've done it. So not that I can see you out there, people, but... So I'm from Wellington High School, and this is one of the schools that you can choose to come to in Wellington. There are lots of schools, and there's just 4 of us being represented in this Facebook Live event. So Wellington High School is a central city school. It's very similar to where all the schools were pretty central. Wellington High School is actually the only co-educational school in the middle of Wellington. So you'll see in that photo there are girls and boys in that photo. The other thing that you might notice in there that they're not wearing a school uniform. So Wellington High School is a non-uniform school. There are not many in New Zealand, so it's pretty cool. We like that. And we have 1,400 students, generally around 60 to 80 internationals, but not at the moment due to COVID. I'll let you do that one, Jan. โอเคสำหรับโรงเรียนนี้นะคะก็เรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันมาบ้างนะคะสำหรับที่นี่เป็นสหศึกษาค่ะเป็นโรงเรียนรัฐบาลสหศึกษาแห่งเดียวที่อยู่ใจกลางเวลลิงตันนะคะแล้วก็มีความพิเศษคือไม่มียูนิฟอร์มสำหรับใครที่ไม่อยากใส่ชุดนักเรียนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะมีจำนวนนักเรียนประมาณ 1,400 คนค่ะ 60-80 เป็นนักเรียนต่างชาติมาจาก15 ประเทศด้วยกันCool, thanks, Jan. Currently at our school, we have 3 Thai students, which is lovely. Generally, we would have a few more, but we are enjoying our 3 Thai students, and they do like the co-ed and the kind of the vibe at Wellington High School. So you can see where we are. This is the green bit is where Wellington High School. So very similar to Maria and Ros at Wellington East, and also Laura. We're very close to the city, Wellington. And as Sarah has described, Wellington's a very compact city. So this green bit here is where our school is. Students can access the city. When you're a senior student, you are allowed to leave the grounds and go and have lunch in town, so long as you're back for the last class. And that gives students a lot of freedom, but that's only when you're in year 11, 12 and 13. But it's very easy to get to the water and to get to the hills. จะเห็นว่าโรงเรียนใจกลางเมืองsorry โอเคอยู่ใจกลางเมืองอย่างที่เห็นเลยนะคือถ้าเกิดว่ามันค่อนข้างสะดวกนะที่นี่ค่อนข้างให้อิสระนักเรียนพอสมควรนะคะนักเรียนที่อยู่ year 11 ถึง year 13 เนี่ยสามารถอาจจะหาซื้ออาหารอะไรช่วงพักทานนะคะนอกโรงเรียนได้นะคะถือว่ารับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีได้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าที่นี่มีอะไรให้บ้างThanks, Jan. Like a lot of schools in New Zealand, we have a very broad subject choice that you can choose from. And the reason for supporting a big subject choice is that students will always find something that they love and that they can achieve in. And it's really important to be able to support a diverse learning space for students. So along with the usual subjects you can do of, English, math, science, social sciences, physics, chemistry, biology, you can do lots of other choice of subjects. You can do earth and space science. Hospitality is a very strong
subject at Wellington High School. You can see the hospitality students here. Our Thai students do like that. Horticulture, we have a school garden and you can learn about propagation and horticulture. Furniture and cabinet making and fashion, which is similar to Maria's school. She has a very strong fashion department and so does Wellington High School, which is great. It's part of the creative part of Wellington. Also, I just wanted, you can actually learn the languages you can learn at school as well if you come in, Chinese, Japanese, Spanish and Te Reo Māori as well. And English is, we will provide the English lessons that you need to get you up to the right sort of level. I mean, again, you need to have a reasonable amount of English to come in, but we will test you and then find the right spot for you. The school is, actually, I'll just go back to this one. So the school has a very respectful and diverse approach to teaching. The school is very known for its really low bullying rate, which is partly, I think, to do with the diversity that's accepted at Wellington High School. Having no school uniform is a good indication of that. And we had our Prime Minister, Jacinda Ardern, came to the school a couple of years ago to launch the nationwide anti-bullying campaign because it's known that Wellington High School has a very low bullying rate, which is great, particularly great for our international students who sometimes find it tricky to settle in. So that's always a good thing. Do you want to talk, Jan, or are you cool? Okay, yes, I can. ก็จากวิชาที่ค่อนข้างหลากหลายมากเลยจากที่เราเห็นในลิสต์แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นวิชาทำพื้นฐานแล้วก็วิชาที่อย่างแฟชั่นอย่างเงี้ยนะหรือว่าเรื่องของปศุสัตว์เรื่องของการเกษตรนู่นนี่คือนักเรียนเนี่ยจะได้ลงมือทำจริงๆเลยนะคะเวลาที่ไปเรียนที่นี่หรือที่นิวซีแลนด์นะคะแล้วก็โดยเฉพาะที่นี่ค่ะคุณครูก็อาจจะอยากพูดถึงความพิเศษอีกนิดนึงนะคือที่เนี่ยจากที่เราเห็นว่ามันไม่มียูนิฟอร์มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเท่าเทียมนะคะที่นี่ก็คือเรียกว่าการเป็นจุดเด่นเรื่องของความเท่าเทียมนะแล้วก็เรื่องของการที่แบบมีการบูลลี่หรืออะไรเงี้ยจะเป็นสัดส่วนเป็นเรทที่น้อยมากๆเลยสำหรับที่นี่นะซึ่งก็จะมีนะคะมีการให้แบบเรทอะไรพวกนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะถึงแม้ว่านิวซีแลนด์เนี่ยก็คือจะแบบว่าเป็นประเทศที่เป็นมิตรนะคะสำหรับนักเรียนต่างชาติอยู่แล้วนะที่นี่ก็จะยิ่งมีความพิเศษไปอีกค่ะ Thank you Prue. Thanks, Jan. All of our students live either in a homestay that's organised by the school and lives with a Wellington family, or they will live with their own relatives or their own parents. Most of our students are in homestay. The homestays, we are all managed by the school, so everybody's police vetted. We check the homes very regularly and we make sure that we have a very strong matching service for the students to find the right family. If there are any problems in the family, we have a wonderful homestay manager who will deal with anything like that, which is fantastic. Most of the homes are within a bus ride of the school. Some you can walk to school, those are the really lucky ones. But generally people will, in Wellington, most school students come to school on the bus. A few brave ones cycle, but it's mainly only people like Sarah and I that cycle in Wellington. It's very hilly. Outside of the subjects that you'll be doing at school, at Wellington High School, we encourage you to get involved in sports or cultural events. All international students are expected to be involved in at least one, because that's the way you meet Kiwis. So there's lots to choose from. There are so many sports, 60, 70 sports and lots of clubs. So we will help you to sort that out. And if anybody's interested, we can always have a conversation before you come. There are lots and lots of clubs, and the clubs are generally student run, which is really fantastic, with the support of a staff member. So I've just pulled out a few of the ones that you might be interested in looking at. There's the more traditional ones of the chess club. There's actually debating. There's also things, Dungeons and Dragons, the Shakespeare Society, obviously the Kapahaka group. And so students are fully supported to get involved in those.
yeah, which is lovely. We do like to see our students getting involved. ค่ะสำหรับโรงเรียนนะคะก็อยากจะกระตุ้นนะให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมนะคะที่เนี่ยเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์นะก็จะมีแบบการซัพพอร์ตจากที่พักครอบครัวชาวนิวซีแลนด์อยู่แล้วนะคะถ้าใครถามถึงค่าใช้จ่ายนะเมื่อกี้คุณครูโชว์ให้ดูว่าประมาณ315 เหรียญต่อสัปดาห์สำหรับปีหน้านะคะแล้วก็กีฬาค่ะอยากจะให้น้องๆได้เล่นอย่างน้อย1อย่างใน 70-80 ชนิดที่เขามีให้นะคะคลับก็มีเยอะมากนะคะก็นักเรียนเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องคลับต่างๆเองนะคะคุณครูเพียงแต่ช่วยสนับสนุนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนแบบต้องการที่จะทำคลับต่างๆขึ้นมาจริงๆค่ะ Thank you Thank you. So this is just a big mishmash of photos that you can see some of the things you can get involved in. Some of these are class-based activities and some of them are not, but some of so outdoor education is a very strong part of the school. So if you're into getting into the outdoors and going tramping like these people down in the bottom or on the water in a raft or a kayak, then that's something that's really, really open to you. We have a very strong outdoor education department. And so this is just to give you a little look about what's going on. So our staff, so that's me with shorter hair. We have this is Di, who's our international, our homestay manager, who's wonderful. She is also a life coach and a pastoral care person. So she's amazing. And then Cara Weston is currently our academic dean. So we always say to the students that come, these are your three mothers. You have a mother at home in Thailand, you have your mother in your homestay, and then you have your three mothers at school. So you better watch out. We look after you. I've put, this is the school video, but I've popped the link in the chat so you can have a look at that, or it's on our website. And so, yeah, Wellington High. You can follow us on Instagram, Welly High International, Facebook, Wellington High International Students. So we'd love to see you following us because I do lots of stories and I would love to see some new people seeing what we're up to. Thanks, Dan. Thank you so much, Prue. ก็คุณครูเปิดให้ดูนะเมื่อกี้นะคะไปติดตาม Instagram กับ Facebook ของโรงเรียนได้เลยนะคะจะบอกว่าเป็นอีกโรงเรียนที่น่าจะมีกิจกรรมที่เยอะมากนะคะเพราะว่าน้องๆแบบได้รับอิสระในการที่จะทำอะไรต่างๆที่ตัวเองสนใจด้วยนะคะโอเคถัดไปไม่เสียเวลานะคะเรามาพบกับอีกหนึ่งโรงเรียนหญิงล้วนนะคะที่เป็นอีกสไตล์หนึ่งค่ะเอกชนนะคะเรามาดูกันว่าที่นี่เองนะคะมีอะไรน่าสนใจมีอะไรให้เราชมบ้างนะคะนอกเหนือจากนี้คุณครูมีน้องๆที่เรียนที่นั่นนะคะที่เป็นคนไทยด้วยแล้วก็ที่นี่ยังมีเจ้าหน้าที่นะคะก็คือคุณฟ้านะคะหรือพี่ฟ้านะคะที่คอยซัพพอร์ตน้องๆด้วยเช่นกันค่ะ so please welcome Laura from Queen's Margaret College so Laura could you please turn on your microphone We still cannot hear you, Sarah. Okay. Laura, thank you. Okay, we need to go right. Hi. So this is Teacher Laura นะคะค่ะเดี๋ยวพี่จันขออนุญาตนะคะให้พี่ฟ้าเนอะอยู่ใกล้ๆนะคะช่วยแปลให้เรานะคะ To translate a minute. Okay, we are a private girls' school that is very small with only 700 girls.We are the only school for girls that offers the International Baccalaureate, and our classes for IB are very tiny, 2 to 12 girls per teacher, and we know every one of our girls very well. โรงเรียน Queen Margaret College ของเรานะคะก็เป็นโรงเรียนที่มีอายุยาวนานนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะเป็นครอบครัวเราจะมีนักเรียนทั้งหมดนะคะ700คนนะคะอายุตั้งแต่3ขวบถึง18ขวบเลยแล้วก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะคะที่มีหลักสูตร IB นะคะตั้งแต่year 1ถึงyear 13นะคะรวมถึง IB Diploma ด้วยแล้วก็คลาสรูมของเรานะคะก็จะเป็นคลาสรูมเล็กๆตั้งแต่2ถึง12นักเรียน2ถึง12คนนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะรู้จักนักเรียนทุกคนในคลาสเป็นอย่างดีนะคะ We have wonderful academic results. We have 100% pass rate for IB for 8 out of 9 years,
and we do not pre-select our students. A lot of schools overseas only let their best students do IB. We don't. We let everybody do it who wants to. ในส่วนของacademic นะคะความสำเร็จในด้านการศึกษาของเรานะคะเรายินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็เรามีเกณฑ์นักเรียนที่สอบผ่านนะคะถึง 100% เลยทีเดียวค่ะ Most of our students go to university and most of them either do science or medicine. ค่ะแล้วก็ในส่วนนักเรียนของเราที่จบการศึกษาออกไปนะคะก็จะไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยถึง 99% นะคะแล้วก็ 56% เนี่ยก็จะเรียนต่อในด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ด้านเภสัชกร One of the nice things that we do is teach our girls etiquette, and we have special dinners so they know how to behave with different social situations. ค่ะแล้วเราก็นอกจากนั้นเราก็สอนlife skill นะคะให้กับนักศึกษาต่างชาติในการเพื่อเป็นการปรับตัวนะคะเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะแล้วก็วัฒนธรรมใหม่ๆค่ะ We have a boarding house on our school property. It is luxury with 42 private rooms. The girls can decorate their own rooms. Most of the boarders are New Zealand Kiwis, and it is 1 minute walk from your classes. You can choose homestay if you want, but most of our girls prefer to board because it's so beautiful. Queen Margaret ของเรานะคะมีboarding house หรือว่าหอพักนักเรียนนะคะเป็นของเราเองเลยอยู่ในโรงเรียนเลยนะคะแล้วก็มีถึง42ห้องนะคะซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถตกแต่งห้องของตัวเองได้ให้รู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่บ้านของเราเองนะคะมีเชฟประจำอยู่ที่นี่แล้วก็อาหารอร่อยไหมอร่อยมาก แล้วก็มีนักศึกษาที่เป็นชาววีอยู่ประมาณ75คนแล้วก็ 75% นะคะแล้วก็อีก 25% จะเป็นนักเรียนชาวต่างชาตินะคะเรามีช้อยส์ให้เลือกที่นักเรียนจะสามารถพักโฮมสเตย์ก็ได้แต่ว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะอยู่กับหอพักกับเราในโรงเรียนนะคะ I have 2 students with me who are boarding girls from Thailand, and they can answer any questions later. ตอนนี้เรามีน้องๆของเราอยู่ที่นี่นะคะน้องปิ่นกับน้องน้ำหอมนะคะเดี๋ยวก็น้องๆสามารถตอบคำถามในส่วนที่เกี่ยวกับหอพักนักเรียนได้ค่ะ This is a lovely photo of one of 3 lounges at our school. เราก็มี lounge นะคะในโรงเรียนของเรานะคะอยู่3 lounge นะคะแล้วก็เป็นรูปภาพนักศึกษาชาวต่างชาติของเรา We have a lot of facilities for 700 girls, 2 gyms, specialist fitness room, etc. facility ของเราก็มีมากมายมีทั้งยิมนาสติกห้องฟิตเนสนะคะแล้วก็ห้องอาร์ตแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว We have 2 school dogs and a school cat, all non-allergy, and they love to be cuddled by all of the girls. แล้วก็เรามีน้องหมา2 ตัวนะคะแล้วก็แมวประจำอยู่ที่โรงเรียนของเราด้วยนะคะน้องๆก็ชอบเล่นด้วยมากค่ะ We have over 50 nationalities, so you will meet girls from all over the world. นี่เรามีนักศึกษามากกว่า50สัญชาติเรียนกับเรานะคะ We have 20 international students, but a lot more that from different countries. แล้วก็ในส่วนของนักศึกษาต่างชาติก็มีอยู่20คนที่นี่ที่เรียนกับเรานะคะ These are the countries they come from currently. We have 4 Thai girls. แล้วก็อันนี้เป็นรายการเป็นในส่วนของนักเรียนชาวต่างชาติที่เรียนกับเรานะคะส่วนน้องๆคนไทยมีทั้งหมด4คนตอนนี้ที่เรียนกับเรา We have a very close connection with the Thai embassy, and in the top picture is Dao, and she looks after 2 of our girls who are with me, and she is the ambassador's secretary, and she is very helpful.
เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสถานทูตไทยนะคะอย่างภาพข้างบนก็เป็นรูปของน้องปิ่นกับคุณดาวนะคะคุณดาวเป็นเลขาท่านทูตที่คอยช่วยเหลือนักเรียนคนไทยที่อยู่ที่นี่ And whoops, sorry, that's a photo of Soraya, and there's a photo of me. And these are some general photos. On the left are some of our girls there at Wellington Boys College. We get together, as Maria said and Prue said, with some of the other schools, so you will meet boys. ก็เป็นรวมรูปภาพต่างๆของน้องๆนะคะที่ไปทำกิจกรรมด้านนอกนะคะได้ไปเจอเพื่อนๆต่างโรงเรียนด้วยนะคะ The good thing is though they won't distract you in class. And just two more photos. One of three girls with our Japanese teacher and our lovely dog, and here on our waterfront. Thank you. Oh, thank you very much, Laura. โอ้น่าสนใจมากๆนะขอบคุณทีเชอร์ลอร่านะแล้วก็ขอบคุณพี่ฟ้าด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะที่อยู่กับเรานะตอนนี้เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามเดี๋ยวต้องได้ถามน้องๆแน่นอนเลยนะคะโอเค so next โรงเรียนสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้คุณครูอาจจะไม่สามารถมาร่วมกับเราได้นะแต่ว่าคุณครูฝากวิดีโอมาแนะนำให้พวกเรารู้จักกับโรงเรียนนะคะ Wellington Schools ด้วยค่ะเดี๋ยวฟังภาษาอังกฤษกันก่อนนะเดี๋ยวภาษาไทยพี่แจนสรุปให้ตอนท้ายค่ะ Sawatdee, hello, kia ora. Welcome to Wellington Schools College. My name's Rosalind Malkin. And I'm recording this session because today is our senior student prize giving and I'll be attending that event. I'll give a very quick presentation about our school and then my colleagues at the other lovely schools in Wellington can share why it's so great to be a student here in this city. Our school is a city location. It sits on a hill and it overlooks the harbour and the central business district. And it is really well located near to parks, the airport, beaches and shopping places that our students really enjoy using when they're not at school. Oh, that's our school bell. Since 1925, our school has been around. We have a heritage building which has been completely rebuilt and incorporates lots of new spaces. There are 1,000 students at our school. They're girls, it's a state school, and those students come from around 55 different cultures, bringing language and tradition and history and a lot of fun and dynamic environment into events that we run. The students are supported by 100 staff, and usually, pre-COVID, we had around 30 international students, and that number just felt good for us and worked really, really well at the school. At the moment, there are currently 10 Thai students, and they're a mix of international but also domestic Thai students who are here studying and they live with their family. In the new rebuild of our school, we incorporated many new facilities that the students love. We have a cafe with hot food every day and places to sit and eat that food. There are student kitchens where we have boiling water and cold filtered water and microwaves and fridges so students can bring food from home and heat it up. We have new hotel type bathrooms which are all individual and far nicer to use than older type school bathrooms. There are also lots of social areas within the school where students can meet and study and talk when it's not class time. Our friendly teachers support the students across a really wide subject range. We have really strong maths, sciences, humanities and English running the New Zealand curriculum, lots and lots of support in the core subjects, but also really great facilities to support other areas of learning.
some of those areas. We've got sport, we've got an indoor heated swimming pool, we have a large gymnasium, we also have a grass playing field, and we take our students out, if they're taking subjects such as outdoor education, out around New Zealand for some adventures. Lots of sports teams, competitive teams, as well as social fun teams. So a student can participate at any level and feel like they're part of the school and part of, having fun meeting new people. The arts in the school is an area that we really treasure. We have a dance studio and we run the subject of dance right through to year 13. We run drama and we've got a very strong music department with 3 choirs, an orchestra and the subject of music going all the way through to year 13. Our art department has a whole floor in the school where we have photography, sculpture, painting and a really fantastic environment to work in. Students at our school are really encouraged to join the school community. There are many events through the year and we actively get the international students to be involved in these events because it gives them a feeling of connection, they meet new people and they really feel like they're part of what's happening here at school. We also have clubs and we have fun events at lunchtime. We have cultural prefects who support the students and make them feel really comfortable in joining in these different school events. Our international students receive super strong support. They have a school buddy and then they also have a transport buddy, and that transport buddy is there just to ride the bus to and from school with them, usually somebody who lives on their street. Doesn't have to be their best friend, it's just somebody to sit beside and to not feel awkward in those first few weeks at school when you're getting on a bus full of school children and feeling a little bit alone. International staff at school are always there for chats, for assistance and for help with anything that students may have. They also have an ACO or home teacher. And then students can go to homework club after school each day where they'll meet peer tutors. They are students who are in year 13 and who are particularly strong in their own subject area and will help our students. And then I mentioned cultural prefects. They're there to really profile, ignite and enjoy the different cultures that we have at our school, and that's definitely a place where students from Thailand can share what they love about their home country. Kap kun, ngā mihi, and thank you. That's a very, very quick wrap up of our school. I'm always around to answer questions, so please do feel free to make contact and please enjoy talking with my colleagues from the other schools. Thank you and goodbye. ค่ะและนั่นก็เป็น presentation นะคะจากโรงเรียน Wellington Schools นะคะก็โดยรวมๆนะเดี๋ยวพี่แจนจะพูดให้ฟังโดยสรุปนะคะว่าโรงเรียนนี้ค่ะก็เป็นโรงเรียนหญิงล้วนอีกแห่งหนึ่งนะคะที่อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนที่เราได้คุยกันมานะคะก็โรงเรียนนี้ค่ะมีนักเรียนนะคะประมาณ 1,000 คนค่ะมาจาก55ชาติด้วยกันเลยนะคะซึ่งมีคุณครูแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลมากถึง100คนนะคะซึ่งตรงนี้เองค่ะมี30นักเรียนนานาชาตินะคะโดยแบบสถานการณ์ปกตินะคะแล้วก็ตอนนี้มีนักเรียนไทยนะคะอยู่10คนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นอีกแห่งนะที่นักเรียนไทยให้ความสนใจมากๆนะคะแล้วก็สำหรับในส่วนของวิชาต่างๆนะก็มีวิชาที่หลากหลายนะแล้วก็จะมีวิชาที่นอกเหนือจากวิชาการไม่ว่าจะเป็นด้านการเต้นการละครดนตรีนะคะหรือว่าอื่นๆนะโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆเยอะมากนะคะแล้วโดยเฉพาะสำคัญสำหรับนักเรียนต่างชาติก็คือระบบของบัดดี้นะคะหรือระบบที่ให้มีคนที่เป็นนักเรียนอาสาสมัครนี่แหละที่มาช่วยดูแลนักเรียนใหม่นะคะที่มาจากชาติต่างๆนะคะจะได้ไม่เหงานะเพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่โรงเรียนหรือเวลาที่แบบเดินทางโดยบัสที่แบบว่าอาจจะแบบ
ตกใจนิดนึงเวลาไปเจอแบบขึ้นบัสนักเรียนนิวซีแลนด์เต็มคันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นบัดดี้ก็จะช่วยเราได้นะให้เราแบบว่าเรียกว่าไปได้อย่างสมูทนะคะแล้วก็เรียกว่ามีโครงสร้างที่สนับสนุนนักเรียนต่างชาติที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะแล้วก็คุณครูต้องขออภัยด้วยที่วันนี้ไม่ได้มาร่วมกับพวกเรานะแต่ว่าก็ถ้าใครมีคำถามอะไรค่ะสามารถฝากทิ้งไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะคะOkay, thank you very much, everybody. And now, yes, sorry about Sarah. Sarah say that ค่ะคุณครูซาร่าอาจจะต้องขอบายบายเราไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ See you, Sarah. And if there is any question, I'm sure that Prue, Maria, and Laura can answer for us. And Thank you very much for joining us. โอเคค่ะนะโอเคเราก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวระหว่างที่รอคำถามนิดนึงนะเดี๋ยวอาจจะฝากพี่แอดมินช่วยโชว์ให้นิดนึงนะคะที่เรามาพูดคุยกันวันนี้ค่ะสำหรับโรงเรียนต่างๆที่มาคุยกับเรานะเรายังสามารถที่จะคุยแล้วก็เจอกันเป็นตัวต่อตัวได้ในงานนี้ค่ะ So I would like to tell everyone about the virtual fair that happening on Saturday 27thนะคะวันเสาร์ที่27พฤศจิกายนค่ะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะทุกคนสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ในแพลตฟอร์มนะคะที่ทางสมาคมเทียกะจัดงานแฟร์นี้ขึ้นนะคะเป็นงานออนไลน์ค่ะสามารถจะเข้าจากที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ นะคะสามารถที่จะสแกน QR code ที่เห็นในภาพนะคะแล้วก็ลงทะเบียนเข้างานกันได้เลยนะคะในงานนี้ก็เรียกว่ามีสถาบันมาจากทั่วโลกเลยค่ะแล้วก็10 บูธเลยนะคะในงานที่เป็นของนิวซีแลนด์นะคะรวมทั้งของในพื้นที่เวลลิงตันนี้นะคะก็จะอยู่ในงานด้วยนะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าไปจอยงานไปพูดคุยตัวต่อตัวกันได้เลยนะคะโอเค so I told everyone that they can also meet you again on the 27th นะคะโอเคมีคำถาม there's a question from our parents and students. So they would like to ask what kind of school that suit each student, like boy, girls, or co-ed. So who would like to answer these questions? I think it depends. I was going to say I'll start because I've worked at both co-ed and all-girls school. And my own children have gone to both co-ed and all boys schools, so I've got a lot of experience. It basically depends on the child. Each child needs something different, and you as their parent are the best person to know your child and their interests, how they learn, all makes a difference to which school you would choose for them. Thank you very much. ก็ขึ้นอยู่กับบุคลิกนะของแต่ละคนค่ะว่าน้องๆคนไหนที่จะเหมาะกับการอยู่แบบโรงเรียนสหศึกษาหรือว่าหญิงล้วนชายล้วนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะปรึกษากันเป็น case by case ได้นะคะแล้วก็ so anybody would like to add any answer or information? I agree with Maria. I think it probably doesn't matter whether you send your child to a girls' school, a boys' school, or a co-ed school. They're still going to get a really good education in New Zealand, and I think that's the thing about New Zealand education is it's one of the flatter education systems. So it's you're going to get a good education pretty much no matter which school you go to. Actually, I think is yeah. So I it's just a personal preference for whether you want to spend your day with or girls or boys or a mixture. Yeah. Okay, thank you very much. ค่ะก็อาจารย์พูดเสริมให้นิดนึงนะว่าไม่ว่าจะเรียนที่ไหนนะจะเป็นแบบโรงเรียนหญิงล้วนชายล้วนหรือว่าสหะเนี่ยก็จะได้รับการศึกษาที่ดีของนิวซีแลนด์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับความเหมาะสมหรือความชอบของแต่ละคนเลยนะคะอาจจะต้องวิเคราะห์กันเป็นรายๆไปค่ะ Okay, and there's another question about accommodation. Homestay or boarding house is better or suit each one? Yeah. Laura answer this one. อาจารย์ Laura อยู่แล้วนะคะ Okay, thank you, Laura.
I will let our two students answer this because they are in boarding, but they go to homestay in holidays. เดี๋ยวน้องๆช่วยแนะนำหน่อยนะว่าพักแบบไหนดีเอ่ยค่ะหนูชอบที่อยู่ที่หอเพราะว่ามันใกล้โรงเรียนค่ะก็จะสามารถถ้าลืมอะไรค่ะสามารถกับเราได้หรือว่าด้วยความที่อยู่กับเพื่อนเป็นกลุ่มใหญ่นะคะก็คืออยู่กัน40 กว่าคนมีโอกาสได้สร้างเพื่อนใหม่ๆได้ง่ายในช่วงเริ่มต้นค่ะก็ได้อีกประสบการณ์หนึ่งที่แตกต่างจากโฮมสเตย์ที่จะได้คุยกับผู้ใหญ่มากกว่าแล้วก็ได้อยู่กับวิถีชีวิตของคนที่นี่จริงๆก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแล้วโฮมสเตย์ค่ะโฮมสเตย์หนูคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่นะคะหนู move homestay ทุกๆ holiday เพราะว่าทางโรงเรียนอยากให้เห็นความหลากหลายทางเชื้อชาติแล้วก็ทางculture ค่ะเพราะว่าหนูได้อยู่ทาง host กีวีโฮสเกาหลีโฮสหลายๆค่ะก็คือจะมีโอกาสได้เรียนรู้หลายๆวัฒนธรรมค่ะซึ่งแต่ละโฮสต์ก็เวลคัมเราแล้วก็ใช่ค่ะเขาแบบว่าซัพพอร์ตก็ treat เป็น family เลยค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณน้องน้ำหอมThank you. Sorry, Maria. I was just going to say as well, parents, to remember that as well as homestay and boarding, or a combination of both, some of our students also live with one of their parents or both of their parents. I've got quite a few like that. And then others live with a relative or family friend that their parents have chosen. So I've got a few girls with their aunties, with their sisters. So there are quite a few different ways you can live and go to school in Wellington. Okay, that's interesting. Yeah. ก็คือนอกเหนือจากโฮมสเตย์หรือว่าหอพักนะคะบางครั้งค่ะคุณพ่อคุณแม่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะไปอยู่กับน้องๆที่นั่นก็ได้เช่นกันนะคะก็จะเป็นอีกออปชันหนึ่งเหมือนกันนะหรือว่าใครที่จะมีญาติพี่น้องนะคะแล้วก็น้องๆไปอยู่กับที่นั่นก็ได้นะคะในเรื่องของขั้นตอนเอกสารก็จะสามารถที่จะดำเนินการได้ทีหนึ่งนะคะโอเคขอบคุณค่ะน้องปิ่นมีอะไรจะเสริมไหมคะเดี๋ยวคำถามอื่นไหมโอเคเดี๋ยวมีคำถามอื่นนะคะโอเค thank you very much everyone I also got other questions as well so they would there's a student would like to know about food in New Zealand so, what kind of food they will have or like what do you explain the girls should probably answer thatโอเคใครดีดูแล้วน้องปิ่นน่าจะสามารถช่วยเราได้ ที่นี่เขากินกันยังไงเขาทานอะไรกันแล้วโฮมสเตย์หรือหอพักมีอาหารให้เราไม่ยังไงค่ะก็คือทางที่หอนะคะก็จะมีทั้งอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นให้เลยค่ะแล้วก็ตอนวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะก็จะมีmorning tea กับ afternoon tea ให้กินค่ะระหว่างของ morning tea จะหยิบที่โรงเรียนได้เลยค่ะแล้วก็ afternoon tea ก็กลับมากินที่หอนะคะแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะจะมี brunch ระหว่าง 9:30 ถึง 11:30 ค่ะแล้วก็ส่วนวันเสาร์ก็คือจะมีเช้ากลางวันเย็นให้เลยค่ะขอเสริมน้องนิดนึงนะคะวันอาทิตย์ช่วง brunch เนี่ยค่ะจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างเหมือน English breakfast นิดนึงค่ะก็จะมี hash brown มีแพนเค้กมีฟรุตสลัดมีฟรุตสลัดซีเรียลค่ะก็จะค่อนข้างมีเบคอนค่ะไม่รู้ก็ถ้าได้ตื่นวันอาทิตย์ ก็จะมีความสุขดีค่ะคือพูดแล้วหิวโอเคค่อนข้างหลากหลายค่ะเพราะว่าเชฟเขาเป็นคนต่างชาติมีหลายเชฟนะคะก็จะมีทั้งอาหารอินโดอาหารกีวีเลยที่เป็นกีวีเลยแล้วก็อาหารเวียดนามเขาทำลาบให้ด้วยครั้งหนึ่งแล้วก็มีหลากหลายthat's plenty of food make me hungry now Jan, remember the fact about Wellington is that we have more restaurants per head of population than New York City. Really? If you condense it by population, yeah. So there's plenty to choose from in Wellington. That's food. And the girls love
นะคะโอ้โหคุณครูเสริมให้นะว่านิวซีแลนด์เมืองที่เขาอยู่เวลลิงตันเนี่ยเรียกว่าแบบมีร้านอาหารเยอะมากพี่จันไปแล้วก็ชอบมากเหมือนกันนะมีทั้งแบบกลางวันกลางคืนอะไรนี่อาหารเยอะมากเลยแล้วก็มีแบบหลายชาติมากที่นั่นนะนอกจากแบบอาหารนิวซีแลนด์คือเรียกว่าคนนิวซีแลนด์ได้กินอาหารที่หลายประเทศมากเลยนะคะแล้วก็อย่างน้องปิ่นน้องน้ำหอมอยู่หอพักเนอะก็จะได้กินอาหารที่แบบหลากหลายคือจริงๆโฮมสเตย์เนี่ยก็จะมีโฮสต์ที่เขาแบบว่าทำอาหารที่หลากหลายเหมือนกันเนาะบางโฮสต์เขาก็จะแบบชอบทำอาหารอะไรเงี้ยเราก็จะได้เรียนรู้อาหารหลายๆแบบไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน้องที่ถามมาขอบคุณมากนะคะคงจะแบบไม่ต้องห่วงละนะคะเพราะว่านิวซีแลนด์มีอาหารเยอะมากนะแล้วก็เรียกว่าไม่ว่าจะอยู่โฮสต์หรือหอพักเขาก็จะมีอาหาร cover ให้อยู่แล้วเนาะในค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปโอเค so say hi พี่พึ่ง hi คุณพึ่งนะคะ ask from ขอนแก่น right นะคะสวัสดีค่ะพี่พึ่งถามว่า NZ Study จะมีจัดทริปซัมเมอร์อีกเมื่อไหร่คะน้องแจน นะคะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะพี่พึ่ง so there's a question about summer camp program, the short-term study. Is there any chance that we can set up the program for students again? Yes, of course, yes, but we are not sure yet when about. But we're sure that we will arrange for the summer camp program again. Yes, เป็นโปรแกรม actually each year we have to bring the group like a few groups to New Zealand each year, but we're really looking forward to นะคะนะคะนะพอได้ยินแบบว่ากับไลฟ์ในวันนี้บิวเลยใช่ไหมคะน้องๆที่แบบว่าอยู่ในเมืองไทยนะอยากจะไปไม่ว่าจะระยะสั้นระยะยาวนะคะระยะสั้นก็จะแบบว่าไปเรียนรู้ก่อนเนอะว่าชีวิตที่นั่นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะโอเคAnd talking about living in homestay or boarding house already, and so a parent would like to ask for the cost. Sure. Okay. Yeah. Okay. So the cost for a homestay per week at the moment is my school is $305 a week. Yeah. And we're 310. Yeah, and it will be 310 next okay. year. What about other fees? Yeah. And sorry, our one is $400 a week. Okay. Okay, what about tuition fee and others? Sure. Wellington Girls for the year is $17,000. And Wellington High is currently with 15,000, but that will go up. We've been at 15,000 for a while. Yeah. But all of the details are on we can give you all the list. Yeah, on the website too. Yeah. Yes, on the website. Ours is a bit more expensive. It's 42,000 for senior students. Yeah. Okay. Yes. But actually, Jan, it would be good to explain that that Laura's is a private school, and that Maria and we I are government. Schools. Yeah. So that's yeah. Yes, sorry. And one thing that is important to know is that we are a charity. We are not a business. So even though we charge higher fees, all of the money must go to the students. We don't get any money from the government. So what we charge the parents is what it costs to educate girls in very small classes. โอเคค่ะก็มีท่านที่ถามเข้ามานะว่าค่าใช้จ่ายการไปเรียนที่นั่นนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างยกตัวอย่างเรื่องของที่พักโฮมสเตย์อะไรเงี้ยนะคะก็มีตั้งแต่300ถึง400เหรียญต่อสัปดาห์นะคะก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนด้วยกันนะคะนอกเหนือจากนี้ค่าเรียนค่ะค่าเรียนนะถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะอย่างเช่นของอาจารย์มาเรียกับอาจารย์พลูเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 15,000 ถึง 17,000 เหรียญต่อปีนะคะแต่ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะอย่างเช่นโรงเรียนของน้องปิ่นน้องน้ำหอมนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 42,000 เหรียญต่อปีนะคะซึ่งอันนี้เองค่ะคุณครูก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะในส่วนของQueen Margaret เนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะของเหมือนมูลนิธิอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเอาค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย
เข้าสู่นักเรียนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าแต่ละคลาสก็จะจำนวนนักเรียนน้อยนะคะคุณครูที่จะค่อนข้างเข้าถึงนักเรียนเนี่ยเป็นสัดส่วนนะคะที่นักเรียนต่อห้องจะน้อยกว่าโรงเรียนรัฐบาลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะโอเค and that's maybe the last question for us. Actually, there's a lot of people that interested in your schools. Nice to know that there's all these people out here because we can't see them. It's very strange. โอเคสวัสดีค่ะคุณวดีนะคะ Thank you very much คุณวดี for the question. It's about the traveling in Wellington. How convenient the transportation in Wellington? Good. We always say it's the best transport of any city in New Zealand because of Wellington being very compact. It's very easy to get around. So, and very frequent bus services, train services, biking as well, and often host parents drop the girls or the students, boys and girls, off at school as well on their way into work. So there's lots of ways to get to school, and also because it's so convenient, the students themselves are quite capable of taking the bus on their own to their after school activity, that kind of thing. It's very safe. It's not there's not an issue at all with it not being safe. So I agree. It's easy. It's really easy in Wellington. Yeah. And walking, and often, I mean, walking is very much an option. I mean, and we would, absolutely. It's totally safe. I mean, I wouldn't be encouraging our students to be walking late at night in the middle of the city, because it is still a city. But walking is really great. And the other good thing is that it's very easy to get out of the city. So if you want to go to there's lots of beaches in Wellington, but if you want to go a bit further afield, there's in maybe 45 minutes on a train, you can get to these really beautiful beaches on a place called the Kapiti Coast. So students can do day trips quite easily, which is lovely. They can explore. And we're easy to get on the ferry and go to the South Island as well. Oh, yeah, and, true. We plan trips to the South Island for our students, so that's the way they go across, and it's a beautiful journey, really lovely. Yeah, it's gorgeous. You see dolphins and whales and all sorts of things. Very nice. So Laura, would you like to add anything? Actually, that's a question, information. Yeah. Our girls do a lot of walking because, like Maria, her school is around the corner from ours, and Prue's school is very central. The girls can just walk to shops, walk to cafes, go and do whatever they want. It's very, very easy always. And the girls are allowed out for 3 hours to just go into town, meet their friends, relax. It's that safe that we never worry. Yeah. And senior students are allowed to go out at lunchtime. So at my school, it's year 12 and 13, and at Prue's school, it's year 11 to 13. So they can just go out at lunchtime and do, get something different to eat or whatever they want to do. Go shopping. Yeah. Just come back on time. Yes, that's important. ค่ะก็เรียกว่าคำถามจากคุณวดีนะคะว่าการเดินทางในเวลลิงตันสะดวกไหมนะคะ I may add cable car as well. Make Wellington special. ค่ะก็การเดินทางในเวลลิงตันสะดวกไหมจะบอกว่าคือมีออปชันเยอะมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกไปคือหนึ่งเลยนะในเมืองเวลลิงตันมันจะค่อนข้างแบบสะดวกตรงที่แบบไปไหนมาไหนคือเดินไปได้เนาะอาจจะแบบน้องๆนักเรียนไทยที่นั่นนะก็รู้อยู่แล้วเนาะไปไหนมาไหนในนิวซีแลนด์หรือว่าในเมืองเวลลิงตันเองอ่ะไปไหนแป๊บนึงนะคะมันก็สามารถจะเดินได้อาจจะแบบออกกำลังกายนิดนึงเนอะเพราะมันมีสภาพเป็นแบบภูเขานิดนึง up and down อะไรอย่างงี้นะคะซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้วก็จะมีการเดินจักรยานนั่งบัสเคเบิลคาร์นั่งเฟอร์รี่ไปเกาะใต้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเครื่องบินไปเมืองต่างๆก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าสะดวกสบายมากนะคะสำหรับเมืองนี้นะคะเรียกว่าถ้าเดินก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะโอเค that's another question about น้องปิ่น and น้องน้ำหอมนะคะน้องนักเรียนไทย2คนเรียนเยียร์ไหนคะแล้วจะต่อมหาวิทยาลัยที่นิวซีแลนด์ไหมคะโอเค so what about your plan หนูเรียนอยู่เยียร์12นะคะเรียน IB ค่ะก็ถ้า
ถามถึงมหาลัยหนูตัดสินใจว่าจะไปสิงคโปร์หรือไม่ก็ออสเตรเลียเมลเบิร์นค่ะก็อาจจะยังแต่จะยื่นที่นิวซีแลนด์ด้วยค่ะจะยื่นโอทาโก้ค่ะเล่นเมดิซีนหมอค่ะโอ้เราจะมีแพทย์ค่ะแพทย์ที่นิวซีแลนด์อีก โอเค หนูก็เรียนอยู่11นะคะเรียนระบบ NCA ค่ะอยู่level 1หนูก็อยากเข้ามหาลัยที่เมลเบิร์นซิดนีย์ค่ะแล้วก็จะยื่นเข้าที่มหาลัยที่เวลลิงตันไว้ด้วยค่ะแล้วหนูเรียนสาย business หรือไม่ก็ economic อะไรประมาณนั้นค่ะโอ้โหมีแผนชัดเจนนะคะจะเห็นว่าน้องๆแบบเมื่อไปอยู่ที่นั่นนะเรียกว่าเป็นมีความที่แบบค้นหาตัวเองได้เนาะแล้วก็มีแพลนเลยว่าเราเรียนอันนี้เนี่ยอย่างน้องปิ่นแค่11นะมเทียบกับบ้านเราคือม5นะประมาณนี้ค่ะก็รู้แล้วว่าเราจะเรียนอะไรยังไงต่อนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะง่ายขึ้นในเรื่องของการเลือกวิชาหรือว่าเราจะไปไหนต้องทำอะไรเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นพี่จันก็ขอชื่นชมนะทุกคนแบบว่ามีแพลน นะคะขอบคุณพี่พึ่งด้วยนะคะสำหรับคำถามนะคะก็เรียกว่าน้องๆอาจจะอยากโตขึ้นไปประเทศที่กว้างไกลขึ้นแต่จริงๆก็แอบสมัครของนิวซีแลนด์ไปด้วย นะคะโอเคคุณsay thank you so much for you guys for the question for the answer นะคะขอบคุณน้องๆด้วยนะคะที่ช่วยร่วมมาแชร์ประสบการณ์นะคะโอเคถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครมีคำถามนะคะถ้าส่งเข้ามาไม่ทันนะคะยังไงมีค่ะเราสามารถจะส่งเข้ามานะคะทาง inbox นะคะทาง LINE โทรเข้ามาก็ได้หรือจะไปเจออาจารย์กันอีกทีวันที่27พฤศจิกายนอย่าลืมลงทะเบียนกันนะคะค่ะยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนมาก thank you very much for everyone for joining our Facebook Live yes so we hope you really enjoy this session and hope you have a great time at the fair on the 27th. See you at the fair. Okay, thank you ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายน้องๆสวัสดีค่ะ Bye. Thank you, Jen. Thank you very much, Jen. Thanks for organising. Bye bye now. Bye. See you in a week or two. Yes, bye bye.